guys, kembali lagi sama aku di Fuji Care. Kali ini aku bakal nge-review tentang yang alami-alami lagi, yang herbal-herbal lagi. Ayo, kalau kalian pengen tahu aku review apa, kalian terus tonton sampai selesai, oke? Langsung aja yuk ke reviewnya. Pam. Nah, ini dia guys, produk yang aku bakal review yang alami, yaitu dari Madu Gurafit. Madu Gurafit ini terdiri dari beberapa manfaat, yaitu untuk membantu meredakan batuk, sakit tenggorokan, radang, flu. Ini bisa banget kalian minum saat merasa sakit seperti itu di tenggorokan kalian. Karena apa? Karena Madu Gurafit ini komposisinya itu terbuat dari jeruk nipis, udah pasti bagus banget, madu asli, jahe, terus ada kayu manis. Ini tuh alami semua guys. Jadi kalau kalian minum ini udah aman. Kenapa aman? Ini produk udah BPOM, udah terjamin aman, dan halal. Yang pastinya aturan minumnya nih, jangan sampai salah loh aturan minumnya. 3 kali sehari, sendok makan. Kocok dahulu nih guys sebelum diminum. Terus juga jauhkan dari jangkauan anak-anak, tidak boleh digunakan pada anak-anak di bawah umur 2 tahun. Apabila sakit berlanjut, baru hubungi dokter. Udah pakai ini masih sakit, baru ke dokter gitu guys. Tapi ini tuh aku ngejamin banget sih kalau kalian lagi batuk, radang lagi nggak enak, perih, kalian minum ini tuh rasa kayak plong gitu loh. Kalau kalian mau beli produk ini, kalian bisa banget klik link yang udah aku tertera di bawah, yaitu di description box. Kalian bisa beli sesuai original. Kalau kalian beli asal-asalan, karena banyak yang KW guys gitu. Karena kalau KW kan takut juga ya bahan-bahannya terbuat dari apa. Nah, itu aja yang udah aku review hari ini. Kalian jangan sampai lupa untuk komen, subscribe, like, and share ke teman-teman dan keluarga kalian. Terus juga kalian gunain ini deh pokoknya kalau misalkan sakit tenggorokan atau apa. Udah itu aja ya aku reviewnya. Sampai jumpa kembali, bye-bye.